Cars cristifideivels en Cristus. Oh, mira, quel evangeli dad oz. Tgei gronda proclamaziun della cardientscha dalla apiestel Pieder. E tgei specialas rispostas da Jesus. Nus savessen numnar questa dumengia la dumengia della pussonza, pertgei il tema principal da tuttas treis lecziuns dad oz ei che Dieus ei la fontauna da tutta autoritad. Dieus parta sia autoritad cun tut las persunas civilas che han pussonza, ch'ein vegnidas elegidas per survir al pievel e cun il papa ed ils auters menaders ecclesiasticas per il beinest per, per il beinstar material e spiritual da ses affons. E perquei quell'emprema lecziun dad oz ord il cudisch d'Esaia raquenta a nus che quon fetg che Dieus hassegia funcziunaris ni ufficials malfideivels ed egoistics. El ha priu naven al signur dil palast roial, che era plein quiet siu uffeci, ha priu naven da Schebna la pussonza e la responsabladad, per las qualas el era semussaus malvengonz ed ha dau omisduas al humiliteivel e fideivel Eliakim, il vestgiu, la scarpa e la clav ein ils simbols per quei uffeci. E suenter el Veder Testament sco la secunda lecziun sogn Paul lauda a Diu per la profunditad da sia sabientscha, da sia entelgientscha e da ses dretgs giudezis e pretenda che Diu seigi la fontauna da tutta pussonza sin tiara ed en tschiel. E sco ina cuntinuaziun, l'evangeli dad oz muossa a nus co sogn Pieder, igl apiestel, renconoscha Jesus sco siu Signur e spindrader e co Jesus approbescha ils plaids da Pieder e surdat ad el cumpetenzas da mussar e menar la baselgia. Aschia scaffescha Jesus en sia baselgia in uffeci da ductrina che survescha a basegns spirituals e corporals dils commembers dalla baselgia. Entras la declaraziun da Jesus: Eu vegn a dar a ti la clav della porta del parvis, dat el a Pieder ed a ses successurs la pussonza da ligiar e schligiar entaifer la baselgia, da relaschar leschas, da practicar autoritad e la certezia che lur decisiuns vegnien affirmadas en tschiel. Quels raquents dalla Bibla, specialmein la clamada sogn Pieder, setracta ei buc da pussonza mundiala, mobein biaronza dall'enconuschientscha che Jesus ei il Messias unschiu tarmess da Diu e da palesar vinavon quella nuviala e segirezia. Tgei scheis vus che jeu sun? damonda Jesus. El ei buc interessaus da sia popularitad. Jesus, na. Jesus animescha ses giuvenals d'enconoscher la vera ed essenziala identitad dil spindrader e salvader. Tgei ei Jesus? Tgi ei Jesus per mei? Tgi ei Jesus per vus? Quella dumonda stuein nus adina puspei tschentar. a nusezs mintga di, adina puspei rispunda da niev, sche nus lein esser sincers giuvenals da Jesus. Carstgauns che han difficultad da crer en Diu ni ch'ein influenzai d'ideas muntanas, tals carstgauns san mai acceptar e dar giu in aschi grond confess da cardientscha sco il Pieder, igl apiestel. Cars presents, nus duessen acceptar Jesus sco fegl da Diu, sco nies spindrader persunal. Jesus duess vegnir tier ina experientscha viva per nus, sco nies Diu che protegia nus e che accumpogna nus sin nossa via dalla veta, che carezza nus, che gida nus e che mida nossa veta e nossa tenuta. Nossa experientscha persunala cun Jesus vegn era a gidar nus da ludar ed engraziar en tuts schabetgs da nossa veta, schibien els emperneivels sco era en muments da dolur, perquai che nus percurscheien ch'ils buns mauns da Diu protegien tut. Quella cardientscha ei il ver e gest fundament per tut il plidar e proceder religius. Quella cardientscha en Jesus Cristus sto aunc oz esser il muossavia per nus tuts e per nies temps actual. Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludaus. Vus tuts ina biala dumengia e tut bien.